umur SMP, umur SD. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ke-10 ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesehatan, masih memberikan kesempatan kepada kita. Yang lebih terpenting adalah masih memberikan iman dan takwa sehingga jadi hadir untuk saudara-saudara yang manessata, baik sempajang parelluta secara berjamaah, makkutoparo matti dilanjutkan dengan salat tarawih secara berjamaah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya sipatarengke ece ri sarompena, Nabi yang diharapkan matti manrongrong ilau ri sarjana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tarawih, terima kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan memberikan tausiah atau ceramah Ramadan pada malam hari ini. Yang pertama, Ananda Masita Marwah dari MTS Yasrib. Ada? Nanti tausiah yang kedua kan oleh Al Ustaz Imuda Husaini, S.Pd., S.Pd. Baiklah, untuk lebih efisiennya waktu, kami persilakan kepada Ananda Masih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbi'e, sura-sura malebbi'e, jamaah tarawih yang kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah karena malam ini kita masih diberikan kesehatan sehingga bagi pada malam ke-10 Ramadan. Tennapodo kita berdoa kepada Allah, tennapodo sininna amala-amala engkae pura ripapole mappammula malam pertama sampai malam ini natarima lettu Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan istiqomah kepada kita. Istiqomah apa? Istiqomah beribadah, khususnya berjamaah di masjid kita ini. Nasaba, ya, beberapa masjid, hampir semua masjid, iyapa namaroa berjamaah narekko ramalangi. Ya. Narekko paja ramalangi, paja to berjamaah. Ya. Bahkan mungkin ditulis di pintu masjidnya makkada jamaah cuti bersama mulai tanggal 1 Syawal dan seterusnya. Naudzubillah. Ya, padahal Ramadan itu adalah disebut dengan bulan tarbiyah. Ya, bulan pendidikan, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mendidik kita selama satu bulan. Untuk apa? Untuk menghadapi 11 bulan ke depan. Agar gunana. Mudah-mudahan napabarakkaki Ramalang, sehingga nasaba to engkae nabarakkaki Ramalang adalah orang yang mampu mempertahankan sholat jamaahnya di luar Ramadan. Ya. Orang yang mampu mempertahankan mengajinya di luar Ramadan. Itulah keberkahan Ramadan. Karena kenapa, hadirin jamaah yang berbahagia? Dunia ini sementara. Aga engka onna narampeki anakta ro. Nah, itu yang harus kita perhatikan, lima perkara itu. Ya. Kalau kita sudah tinggalkan dunia ini, apa yang kita harapkan? Nanti di akhirat tidak ada pertolongan kecuali pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala secara mutlak. Ya, kalau di dunia ini masih bisa kita minta tolong, ya, kepada makhluk, masih bisa kita minta tolong kepada makhluk. Tapi di akhirat tidak ada lagi yang bisa memberikan pertolongan kecuali pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini harus kita garis bawah. Sessona ko akhirat, siseppu taunna ko lino. Perbandingannya, ya. Jangan kita menganggap, "Ah, masa tama ranaka, sesso mua." Loki tama sesso, sessona ko akhirat, siseppu taunna ko lino. Naudzubillah. Ya. Hadirin malebbi diamasei Allah Ta'ala. Oleh karena itu, ya, kecuali ada beberapa makhluk yang diberikan mandat oleh Allah untuk memberikan syafaat dan pertolongan nanti dari kemudian. Yang pertama siapa? Yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan memberikan syafaatnya, maka kita minta kepada Allah agar Rasulullah memberikan nanti syafaatnya kepada kita. Ya, memberikan pertolongannya kepada kita. Ya. Nah, tetapi engka seddi tau tidak akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Siapa itu? Orang yang dimusuhi Ramadan. Siapakah yang dimusuhi Ramadan? Adalah orang yang menganggap sama saja Ramadan dengan tidak Ramadan. Tidak berpuasa, ya. Nah, nanti di hari kemudian nanti ada seorang hamba yang disiksa oleh Allah, ya. Disiksa oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika itu Rasulullah lewat di dekat hamba yang sedang disiksa ini, sehingga iyaro seddi ata tappa nita Nabitta, tappa jokko Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, syafi'na. Berikanlah saya syafaatmu ya Rasulullah, saya sedang disiksa, saya ini umatmu." Nita Nabitta, makanya umatku tongeng. Nasaba Nabitta napoji ladde ummana. Sehingga Nabitta nelloangenni to icalla, makanya, "Eh, Puang, aja kasi mucalla ye ummakku e. Nasaba ummakku ye." Manteni malaikat e callaini iyaro ummana Muhammad. Makanya, "Eh, surona Allah Ta'ala, yang memberatkan umatmu ini sehingga disiksa oleh Allah karena umatmu ini adalah musuh Ramadan. Dia bukan hanya tidak berpuasa di siang bulan suci Ramadan, tetapi malah justru dia bermaksiat di bulan Ramadan." Ya, maka Rasulullah waktu namenre limanna waktu tappa nabali limanna jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au narekko makkitu pale de ulle barekki syafaat. Saya tidak bisa memberikan syafaat kepada orang yang dimusuhi Ramadan. Ya. Kalau yoki ki pasa e, we, naudzubillah, kalau Ramadan. Mabiasa maselengki makkeda setang ga yarega rupa tau. Nasaba engka aje jaga ulunna. Iya, tapi pak sipolo ya warungnge. Ya. Aje bapak ita, de iritai ulunna ko yase. Ya, manre ni, padahal iritai taunna bae masukni ni. Naudzubillah, orang-orang seperti ini yang berbuka di siang hari bulan suci Ramadan tanpa uzur secara syar'i tidak akan bisa mendapatkan syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa lagi yang kedua yang bisa memberikan syafaat? Orang yang mati syahid. Ya, orang yang mati syahid bertempur dengan perperangan. Ya, tapi ini agak jauh, sebab kita jauh dari Palestina. Ya. Nah, biar lagi oleh Palestina sendiri mau kawin. Oh, orang yang mati syahid itu bisa memberikan syafaat kepada orang yang masuk neraka, wedding natarik tama surga 70 orang. 70 tau. Dalam hadis itu dikatakan 70 orang. Ya. Wedding nagetteng tama orang, iyaro to penduduk neraka itu bisa ditarik masuk surga oleh orang yang mati syahid 70 orang. Wah, luar biasa. Kemudian yang selanjutnya adalah dua orang yang bersahabat karena Allah. Ya. Misalnya engka tau massahaba alena masigi e, massipakinra-inra na karena Allah Ta'ala, alena pikkiriki koi carana wedding teki masigi e, alena paccingi masigi e. Gangkanna matu iya dua massahaba, sisappa matu ko ahera. De yello seddi tama ranaka, seddi tama suruga. Iyaro tama e suruga makkutana ko Allah Ta'ala, "Eh Puang, tegi sahabatku labaco? Toli sibawa ka jokka masigi e, magi de yauruntu ko suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ki neraka." Eh, Pekko carana wedding tama ranaka nasibawa ko wettu ko lino bawa berjamaah. Ya. Mani, mana tama ranaka nasaba manre di anu serangan fajar. Beda koe. Beda. Hati-hati ki Bapak Ibu. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Utaro mamelo ya. To massogo nennia to disogo sama-sama masuk neraka. Uku sa ulung-ulung kucing ya. Nasaba ini harus saya sampaikan. Yang nggak ini 310 dia. Masa loki gara-gara yang 300 loki tempat tama ki ranaka. Anu harap tama kuattatta, anu harap tama kuatta, de gaga wedding paccingi sangadinna ranaka paccallang ko Allah Ta'ala. Hati-hati ibu, de to gaga serangan fajar, serangan subuh. Aga pi? Kemana nih serangannya? Ya. Jangan ya. Biarlah kita kehilangan harta, yang penting jangan kita kehilangan Allah. Lebih baik kehilangan harta karena Allah daripada kehilangan Allah karena harta. Jadi mana kena? Lebih baik kita kehilangan jabatan karena Allah daripada kita kehilangan Allah karena jabatan. Ini mega. Sogok lo tulili. Demi apa? Demi jabatan. Napikkiri makkeda, narekko massogok ka wedding ka tama ranaka gara. Nekira napikkiri ero. Lebih baik saya kehilangan Allah daripada saya kehilangan jabatan. Nah, ini. Ya Allah, lebih baik kehilangan pekerjaan karena Allah daripada kehilangan Allah karena pekerjaan. Ini tu makkokko massappa jamang. Masuk PNS, sogok lagi. Masuk polisi, sogok lagi. Itu kan demi jabatan, demi pekerjaan. Rela kehilangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tama ranaka. Makkedana sahabatna, "Eh Puang, taputtamaka ka di suruga iyaro sahabatku. Nasaba sibawaka pikkiriki masjid An-Namirah. Pekko carana wedding keku masjid e." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Jokka no muala." Makana sappaki sahabat iyaro wedding getteng tama suruga. Aja to sappa sahabat wedding getteng tama ranaka. Dia aku, nomo pekko jana sifatta. Nek, iya sappani sahabat yang makessing sifat. Iya. Jangan sembarangan. Nasaba itu sahabat akan menarik kita masuk surga. Ya, akan menarik. Nah, kemudian yang selanjutnya adalah yang bisa memberikan syafaat pertolongan nanti di hari kemudian adalah para penghafal Al-Quran yang mengamalkan isi kandungan Al-Quran ini. Saya ingin fokus juga di sini. Luar biasa, Bapak Ibu. Narekko engka anak tapakkapala, anak penghafal itu bisa iyaro tolise ranakai wedding nagetteng tama suruga 10 taung. Weh, gello narekko engka anak tapakkapala. 10 taung, nasiaki sibola. Dena genna 10 kapang. Enneng. Engka mo wedding, engka mo bonusna pa wedding sappa tole. Ennekki, pasti nagettekki, pasti sibolana olo nagetteng tama suruga. Pappada onnangnge anakta he imangnge, anakta iyaro maccaramae. Makkapala maneng pesantren Yasri. De torogi, Bu, mappassikola agama. De torogi. Jangan karena dunia, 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 kita tinggalkan pesantren, kita tinggalkan sekolah agama. Makkeda anre gurutta pun, apa namanya, benteng terakhir pembinaan akhlak generasi Indonesia hari ini adalah pesantren. Benteng terakhir. Ya, coba lihat narekko jokkaki mammotor tengnga bennie jam 1, jam 2, engka mopa anak-anak, anak SMP, umur-umur ABG, engka mopi ri lalengnge. Tadde semakkedani mi gau. Mabiasa ka mappikkiri makkeda engka moje garo tomatoanna anak iye. De mereka kan lokka sampai sudah jam 2 malam, belum dicari oleh orang tuanya, naudzubillah. Ya, beginikah generasi yang kita harapkan nantinya memimpin bangsa ini? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, jangan karena dunia kita tinggalkan sekolah agama. Magi upassikolai, de upassikola agama anakku nasaba melo ka pancaji polisi ni, melo ka pancaji tentara, melo ka pancaji dottoro i, nasaba narekko mappesantreng anakku, de nulle mancaji dottoro, niga makkeda? Niga makkeda? Pertanyaan yang muncul adalah, kalau orang sekolah di luar pesantren, di luar sekolah agama, sudah mutlak bisa diterima menjadi dokter? Belum tentu. Kalau anak sekolah kita, sekolah di agama, sekolah di pesantren, sudah mutlak tidak diterima di kedokteran? Belum tentu juga. Tidak ada yang pasti. Kalau kita sekolah agama, Bapak dan Ibu, ilolongeng linona, ilolongeng to akhiratna. Kalau kita sudah mendapatkan Allah, semuanya akan ikut. Nasaba Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah. Ya. La haula wala quwwata illa billah. Dan kita sebagai orang tua, kita memiliki hak mutlak kepada anak kita menentukan dia sekolah di mana. Dia mau sekolah di mana. Umur SMP, umur SD, ya. Ini tu tomatoa punna hak untuk menentukan di mana dia mau sekolah. Jangan diberi pilihan. Nah, kalau massikola, salah ibu bapak ibu. Makanya, uwereng pilihan anakku, nasaba alena melo jalani. Oh, umur-umur seperti itu, kita lah orang tua yang memiliki hak mutlak untuk menentukan dia sekolah di mana. Nasaba anak-anak ini jadi mai pikir, iko carana wedding bebas. Nasaba itu fitrah. Anak-anak memang mau bebas. Narekko massikola ka pesantren ya, astri bae, de ulle ma-HP. Keccaki ma-HP, de ulle mammotoro. Kenapa sekolah umum muslimah? De ulle pesantren. Iya, nak, jokkani. Salah. Iya, nak, ko. Sapparengngi sikola wijatta, iya weddingnge de'na isuroangngi sempajanna, nassempajang. Jangan pikirkan dunianya dulu, akhiratnya. Narekko makkuliah matu, masa-masa kuliah, melo tama kuliah, maka, ha, koni monro iyere pilihan. De tosi nawedding idi tomatoe kuasai anakta secara mutlak, makkeda harus ko makkuliah koe. De nawedding de, de nawedding. Ko toni naireng kebebasan mutlak kepada anak kita, dia mau kuliah di mana. Nasaba dewasa ni. De nawedding idi tomatoe passai. Ya. Tentu anak-anak narekko mappikkiri makkeda, "Gello tomatoae." Nah, wettummu SMP massikola agama ko, wettummu SMA massikola pesantren ko, muelori eloku, makkokkoe lono makkulena, iko tosi wareng hak untuk mappile teko melo massikola, teko melo makkuliah. Makkoro. Tentu anak-anak e narekko engka na dasar agamana, insya Allah akan berpikir makkeda, "Ko ka melo makkuliah he, nasaba koe wedding menunjang masa depan akhirat saya dan menunjang masa depan dunia saya. Kaka makkuliah." Ya, Mak, Bapak, pakkuliah ka koe. Ya. Turuti. Nasaba purani elota tosi wettunna SMP, SMA, elota tosi. Wah, narekko makkuliah matu elota tosi.